alcanzar tu protección. Vengo ante ti, Vengo ante ti con mi ofrenda. con mi ofrenda. Traigo ante ti, Traigo ante ti mi corazón. mi corazón. Vengo ante ti con un pacto de amor. Lo entrego todo a tu favor. Oh Jehová, me ha dado la vida, mi tiempo lo entrego a tus pies. Pastor de mi alma, ya nada me falta, todo suples, Dios. Plata y oro no pido, solo tu amor. Dios, mi perla de gran valor. Vengo ante ti con mi ofrenda, traigo ante ti mi corazón. Vengo ante ti con un pacto de amor, lo entrego todo a tu favor. Vengo ante ti, Vengo ante ti con mi ofrenda, con mi ofrenda. Traigo ante ti, Traigo ante ti mi corazón. mi corazón. Vengo ante ti con un pacto de amor, lo entrego todo a tu favor. Oh Jehová, Dios de los cielos, ¿quién como tú, mi Señor? Felis tardi na kada un ku ta sintonisá nos un bes mas den otro edishon di Mundo Adventista, un programa di edukashon kristian no formal kaminda ta duna formashon i orientashon pa un kresementu spiritual saludabel. Mi nòmber ta Alvienne Elizabeth Leal i mi ta masha kontentu mes ku bo ta sintonisá nos un bes mas. Pa esnan ku a sintonisá nos pa promé bia, bon bini, nos ta spera ku lo bo gosa nos di e programa. Awe tardi mi no ta mi so. Lo mi tin dos hoben huntu ku mi, pero tambe mi tin presidente di Union Caribe Hulandes, kende ta Pastor Sherman Koen, huntu ku mi. Pastor, bon tardi. Bon tardi Alvien, bon tardi televidentenan, bon tardi nos panelistanan. Nos ta kontentu ku awe tardi un bia mas nos por presentá e programa Mundo Adventista, kaminda nos por di nos banda duna nos kontribushon pa edukashon no formal pa un kresementu spiritual saludabel. Ku Alvien su permit, nos ta kuminsá ku orashon awe tardi. Nos resa. Dios di amor, nos ta resa bo ku gratitut pa un bia mas ku bo a permití nos presentá e programa aki. I e edishon aki ta unu importante tambe, Señor, kaminda nos ke papia tokante pensamentu humano ku nos por ta saludabel mentalmente. Danki pa trese serka nos e dos panelistanan, nos ruman Sueidi Coates Baloche i tambe Arluta Carmera. I nos ta gradisiu pa Alvien, segun e ta bai moderá, i tambe pa esnan ku ta traha den e parti tékniko. Keda ku nos i duna nos bo pas i bo bendishon, pasobra nos ta pidi ku gratitut den e nòmber presioso di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Danki, pastor. Promé ku tur kos. Um, ke punto pastor si nos tin anunsio pa awe. Oh, sigur, sigur. Um, e anunsio ku nos tin ta di un programa ku Union Caribe Holandes ta bai tin na luna di juli, di 23 pa 27. Mi no sa si um, uh, director tin e poster ku nos por a pone, pero si no tiene, nos por mencioné. Dus di 23 pa, ok, nos ta mira mas danki. 23 pa 27 di juli nos tin e cumbre di liderazgo. Nos tabatin cumbre di liderazgo aki promé bia, si mi no ta equivoca na 2018. Um, nos a hacia 2019, 2020, pa motibo di e situacion di pandemia, nos tabata kier haci na Aruba, pero el a keda cancela. Y e aña akinan nos ta continuando cune. Caminda um, nos tin dos dos track of dos uh, workshop. Uh, workshop pa esnan ku ke ta un promotor di salú, bida saludabel, of estilo di bida saludabel, anto esnan ku ke traha riba disipelnan fuerte efectivo. Um, e cumbre aki ta cumbre ku ta yuda forma rumannan den iglesianan lokal, pasobra nos ke tin iglesianan lokal fuerte efectivo. Anto pa nos por tin iglesianan lokal fuerte efectivo, nos mester di disipel fuerte i efectivo. Anto pa e bia aki nos a skohe solamente dos workshop. Um, un hende por skohe kualkier di nan. Riba e poster nos ta mira pa ken e ta. Um, pastornan por partisipá, kolportornan, ansiano, um, tesoreronan di iglesia, lider di Sabbatschool, maestro di Sabbatschool, lider di ministerio di salú, uh, lider di hubentut, tur hoben di iglesia por partisipá. Um, kualkier hende ku ta interesá por inskribí. Um, e inskripshon ta bai abri den e próksimo dia, den e siman aki. Dus keda pendiente ku lo bo hañ'é sea un di e plataformanan di Union Caribe Holandesa of e kampo lokal òf via di un di e lidernan di bo iglesia lo bo haña e link ku bo por inskribí. Dus laga nos tene kuenta ku esei. E ta kuminsá un djabièrnè anochi, kontinuá e sabat henter dia, djadumingu parti mainta, djaluna, djamars parti mainta i djamars e ta terminá anochi. Esei ta e anunsio ku nos tin pa awe des Kumbre di Liderazgo di Union Karibe Hulandes. Oe, interesante pastor. Mi ta kere nos kada un lo por haña un tópiko ku nos lo por disfrutá di dje i no solamente nos pero kompartí ku e otronan tambe rondó di nos. Asina mes. Sigur, sigur. Awor pastor, awe nos ta bai kuminsá ku un par di salú, pero e bia aki salú mental. Pastor lo por introdusí nos tópiko i e panelistanan ku nos tin awe? Sigur no, e tema djawe tardi ta e kristian i salú mental. Mi no ke busa muchu di e tema, e tópiko mes, riba e kontenido, laga mi hasi lié pa introdusí e panelistanan. Nos tin dos panelista awe tardi, Um, ta dos hoben profesional ku a krese den iglesia i ku a studia na skolnan di nos iglesia. Nos ta masha orguyoso di nan i nos ta masha kontentu ku nos tin nan huntu ku nos den e programa aki. Nos ta papiando di um, Arluta Calmera, mi konosé komo un hoben Foi chikitu na Iglesia Buena Vista. Mi tabata su pastor un tempu. Mi sa ku, si mi no ta ekiboká, el a studia den área di enfermeria na Argentina. Um, e ta korigí si mi ta robes sinan. I despues mi sa ku el a studia sikologia na Jamaica. Tur dos skolan adventista. Anto nos ta felis ku e ta bèk um, den nos teritorio pa duna su kontribushon pa ekspandé e Reino di Dios. Kisas nos por duna e oportunidat pa e por amplia un tiki riba uh, ken e ta. Pues, uh, mi conoce a Luta como mas chiquito di su rumana tambe, naturalmente. Aluta, bon tarde, bon bini. Bon tarde, pastor. Danki, danki. Sí, mi ta e yu mas chikitu di Brother Calmera, Arquilos Evelyn Calmera. Um, sí, mi tin ku hasi un korekshon. Mi a studia bèrdat na Argentina, pero mi a hasi psikologia edukashonal einan. For di un prinsipio, I despues na Jamaica mi a hasi counseling psychology ku un énfasis den educational psychology tambe. Ok, hopi bon. Danki, danki pa informashon. Enton danki pa ta ku nos awe tardi. Um, la mi bai pa introdusí e siguiente panelista. Nos ta papiando di Suheidi Coates Baloche. Suheidi tambe mi konosé komo e yu mas chikitu di su rumannan. Su ruman mas chikitu. Um, Suheidi mi konosé na iglesia na Flip. Um, Suheidi tabata maestro, e ta un educador formá, e ta, tabata maestro di mi yu mas grandi na Advanced School. I despues el a bai studia na Puerto Rico den área di psikologia. I mi sa ku el a studia tambe na University of the Southern Caribbean, ku ta mi alma mater, ku a bira, ku tabata den tempu ku mi a studia Caribbean Union College. Suedi, un felis atardi, bon bini. Suedi ta bin, bon, Arluta ta for di Kòrsou, pero Suedi ta drenta unda ku nos for di Boneiru. Nos ta masha felis ku tin Suedi tambe ku nos awe tardi. Si tin kos di koregí Suedi, sinti liber. Bon tardi pastor, bon tardi na e otro participantenan awe tardi, na tur ku ta skucha. Pastor, e introduccion ta ta zuiver. Danki Dios, ok. Si, no tin nada di agrega tampoco? Kisas relevante? Mane pastor a bisa mi tin di banda bou. Mi tambe ta un hoben ku a lanta den iglesia for di chikitu. A participa hopi den padvinder, koro di mucha, vakantie bijbelschool. Ora mi a bira un tiki mas grandi mane pastor a bisa mi a bai studia e parti di onderwijs, mi a traha den e sistema di edukashon adventista na Kòrsou, na Adventschool, mi a traha na Noord Roosendaal ku despues a bira Bonam, mi a traha na Bonam tambe i asta un aña na Mahuma. Dus ta na Koraal Specht mi no a traha. Ok, hopi bon. Ok. Sí, danki I pa di bèrdat kompartí un despues bia. mi a bai studia sikologia. Korekto. Awor, dis pa nos tin sigur pa e e televidentenan tambe por komprendé un tiki mas di boso background. Alu ta menshoná ku su spesialidat, òf el a studia sikologia, mi no por ta mi no a kapt'é bon, pero segun mi edukashonal na na Argentina, pero si mi a kapta bon si bo a studia counseling psychology, sikologia ku ta pa bo por duna konseho. Ya, por ta bisa konseho tampoko no ta kubri, pero na ingles ta counseling psychology. Si bo por elaborá un tiki di kiko esei ta enserá. Ok, sí, bèrdat mi a hasi counseling psychologist pa mi maestria. E ta enserá mas ku bo ta yuda personanan ku enfrentá nan diferente situashonnan ku nan por tin den bida. Dus, kosnan ku ta impedí nan di funshoná normalmente den nan bida. Mi área ta edukativo den e sentido ku, por ehèmpel, hendenan ku disleksia, hendenan ku diskalkulia, hendenan ku problema ku memoria. Dus e tipo di personanan ei mi ta traha kuné. Dus wak hasi evaluashonnan kon nan ta mira, nan persepshonnan, kon nan ta komportá i a base di esei konosé hende su kapasidat individual i a base di esei eri duna konseho i pa hende por sigui por por sigui tin un bida mas normal ku ta posibel apesar di lokual ku e ta sufriendo. Ok, ok, masha danki. Suwedi, ta tin un cierto specialidad of psicologia general, si por elabora tambe riba esey, pa nos pon un idea. Mi tambe mesun cos cu Arluta, mi tambe su specialidad ta conseheria, mi tambe a haci counseling psychology. Esaki manera Arluta a splica, ta pa yuda hendenan mehora nan bienestar den bida, hende por pasa den diferente situacion di problema, situacion di stress, anto crisis, anto tin nan tin mester di un yudansa pa por pasa over di esaki. Banda dje esei, bo ta enfoká bo mes tambe riba personanan ku tin gana di traha riba un kambio den komportashon, bo ta yuda nan hasi kambionan den nan bida. Pues mi ta kere nos por nos por resumí esaki dor di bisa ku por lo general bo ta traha riba mehorá funshonamentu di un hende durante di su bida. Den mi trabou di tur dia sí, mi ta traha un tiki mas relashoná ku, ban pone, e parti di enseñansa. Mi ta duna guia di enseñansa na alumnonan, studiantenan, tin bia asta nan mayornan i maestronan ku tin desafionan ku ta bini dor di problema di siñamentu, problema di komportashon òf problemanan soshal emoshonal. Ok, hopi danki, tremendo, hopi interesante. Mi ta bai over pa Alvien. Sí, mi a haña masha interesante boso spesialidat. Mi ta kere di e tempu ku nos biba aki ta masha relevante pa nos profeshonalnan di e área aki. Awor, sin ku nos bai un tiki mas leu, mi ke puntra, nos ke bai base kon kiko nos por komprondé ku salú mental. Ora mi ta papia ku hende di salú mental, na kiko mi ta referí na chi? Mi sa kin ke amplia riba esaki. Bon, mi ta kere, si nos papia di salú físiko, mesora nos ta pensa riba salú di e físika, salú di e kurpa, i mesun kos ta den e kaso di salú mental tambe. Ora nos ta papia di salú mental, nos ta papia di e salú di e mente, pa nos bis'é na un forma fásil i simpel. Ora nos papia di salú di nos mente, nos ta papia di e aspekto di nos salú ku ta responsabel pa e forma ku nos ta pensa, nos ta sinti, nos ta aktua, nos ta komportá. Anto e tin di haber tambe riba e abilidat ku un hende tin di funshoná tur dia den su bida. Alright. Kisas Aluta tambe por elaborá. Sí. Aparte di kon e ta funshoná den su bida tambe ku e persona aki e ta mentalmente kapas pa duna un kontribushon na na su komunidat. Pues e no ta salú mental no ta solamente ora mi no tin un enfermedat, mi e ousensia no ta bisa di un enfermedat, sino e ta e parti fundamental den diferente área. Manera Suheydi a menshoná awor, bo manera di pensa, ekspresá emoshon, komo ta interaktuá ku otro personanan, e abilidat ora ku bo tin pa gana bo pan di kada dia i disfrutá di bida. Dus, ta hopi importante ora pa bo, mirando e área amplio ku e ta afektá, ta hopi importante ora i nesesario pa nos keda promové i protehá i restourá nos salú mental, pasobra e ta influenshá henter bo bida. Ok. Interesante. Um, kon, kon mi por detecta si un hende no ta salud mental? Tjoma, dus ta su comportacion of, uh, of tur hende ku ta comporta malo ta malo mental? Dus kon? Esei ta un pregunta interesante. Pa nos por papia di un problema di salú mental, nos tin ku wak promé riba e parti di e funshonamentu. Un hende normalmente tin e kapasidat, e abilidat di lanta mahinta, kuminsá su dia, hasi su trabou, forma parti di un famia, kumpli ku su responsabilidatnan, mantené relashon ku esnan rondó di dje. Na momentu ku e aktividatnan aki ta wòrdu interumpí, sea dor di un problema òf un situashon difísil, nos por papia kaba di indikashonnan di un problema di salú mental. Por ta un hende ta puntra su mes kon importante salú mental ta, anto manera Arnoud ta menshoná e no ta simplemente e ousensia di un enfermedat mental, pero ora nos realisá ku E potenshal di salú mental ta un potenshal hopi grandi den nos bida den e aspekto ku e ta dirigí praktikamente tur kos. E ta ta duna nos e kapasidat di studia, traha, ta produktivo, tuma desishonnan responsabel pa ku nos mes, pa ku nos salú, pa ku nos finansa, biba un bida balansá. Ora bo ta komprondé ku e ta e motor di e hende. Anto ora nos papia di ora un problema di salú mental, nos ta mira e ora e kaba ku un hende ku ta wòrdu, ku su funshonamentu ta wòrdu interumpí dor ku mentalmente òf riba e parti kognitivo e no tin tur e toolsnan pa por sali dilanti òf e ta e ta eksperensiando un desafio ku ta stroba ku e por, ban pone ku su mente por drai su kurpa. Ok. Wow. Interesante. Um, sí, muy profundo, más que esta parte, esta parte un tópico, ya, salud mental, me su idea como se dice, porque es simple, ahora en mente no está funcionando. Pero ahora como tende lo que su idea cabe papi, esta parte es más profundo de lo que no se quiere. Sí, eh, ta basta complicado tambe. Um, y, y a mi ta pastor, mi ta wak con un bia de perspectiva teológico. Quizás mi pregunta porta mucho teológico, pues ta, quizás mi no senta pa bosan, pero pregunta que ta surge den mi cabeza, me sora, gente que ta confia Dios, gente que ta quiere que ta confia en Dios. Ambo bira malo mental? Sí, esei ta sigur. Um, meskos ku e enfermedadnan físiko, enfermedadnan mental, nan no ta diskriminá. Dus, Ok. ni maske bo ta konfia den Dios òf bo tin un fe grandi, e no ta um, exempt yu, e no ta um, prevení bo di tin un, di ta malu mentalmente. Sí por yuda, dor di konfiansa den Dios, sí por yuda disminuí e síntomanan ku un salú, un problema mental por trese kuné den bo bida. Mm. Ok, interesante. O sea, ti un tekst den Bijbel. Ah, te, sí, adelante, Sueli. Si ta posibel mi ke agregá riba pastor su pregunta, paso e ta un pregunta bèrdat hopi interesante. Hopi bia nos ta pensa ku Problema di salú mental no ta pa e kristian, pasobra e kristian tur su problemanan ta wòrdu solushoná dor di e mero presensia di Dios den su bida. Anto nos realidat ta ku nos ta biba den un mundu di piká, anto maske ku nos tin Dios den nos bida, nos tambe ta hiba konsekuensianan, nos tambe su naturalesa a wòrdu afektá dor di e piká ku ta goberná mundu. Anto mesun kos ku nos ta kristian, pero nos tambe por sufri un doló di kabes, nos tambe por haña un doló di barika, nos tambe por infektá ku covid, anto e ta mesun kos ku problemanan di salú mental. Awor ta importante pa nos komo kristian para ketu na kon nos ta interpretá problemanan di salú mental. Dikon? Pasobra e stigma pa ku salú mental ta pone ku hopi bia kristiannan no ta sali pa buska yudansa. Salú mental hopi bia ta wòrdu interpretá komo un enfermedat di esnan ku ta débil, e ta wòrdu interpretá komo presensia di piká den hende su bida, kastigu, maldishon. Anto, ta hopi importante pa nos komprondé ku enfermedatnan di salú mental no tin nada di haber ku esaki. Nos tur ta vulnerabel manera Arluta a bisa pa esaki dor ku nos ta na bida. Anto, ta hopi importante pa nos no pone esakinan den un kategoria ku nan no ta pertenesé. Pasobra e por pone ku hendenan den nos kongregashon, den nos serkania, dor di e forma ku nos ta pensa dje esaki, ta keda sin bai buska yudansa na tempu ora ku nan tin nesesidat di dje. Wow, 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 wow. Okay. Um, sorry Alvien, mi sa, pero mi ta, mi ta keda basha pregunta si bo no interrumpí mi. Ok, and ami ta tin, net ta tin un pregunta, pasobra tin hende ta bisa bo ku den e kaso aki, um, nos ta papiando di salú mental, anto eri ora ku bo ta papia di salú mental e profeshonal ku por atendé kuné ta un sikólogo. E ora ei tin hende ta bisa ku um, bai sikólogo ta pa hende loko. Awor, si mi ta papiando di un kristian, anto bai un sikólogo, es kristian a bira loko anto tin bai un sikólogo òf kon nos por mira? E e konsepto di ku sikologia òf un sikólogo ta trata hende loko e ta e ta e ta un konsepto hopi eróneo. Dikon? Pasobra sikologia no ta basá riba trata enfermedatnan mental so, sino e ta trata tambe pa yuda bo bienestar mente. Dus pa bo ta bienestar mente oké. Dus esei ta por ehèmpel, bo ke mehorá bo relashon personal ku bo pareha, bo ke ta mihó den bo karera, bo ta bai serka un sikolog, bo ta bai serka un counselor di pareha tambe pa bo matrimonio, tambe tin, dami wak. E si bo ta tin adikshon. Dus no presis bo ta un hende loko pa bai ser un sikologo. Anto esei nos tin ku kuminsá saka for di nos mente. Sikologia no ta pa hende ku un enfermedat mental so, sino un hende ku ke desaroyá su abilidatnan individual i ke mehorá su bienestar. Korekto. E por yud'é pa e no bira malu mental. Sí, e ta prevení, nos ta traha riba prevenshon tambe. Korekto. Sigur, sigur. Sigur. Suede isa man awe? Sí, ta importante pa nos komprondé e diferensia tambe entre un sikiater i un sikólogo. Pasobra den nos kultura nos tin tendensia di brua e dosnan aki den otro. Un sikiater ta esun ku ta dil ku hendenan ku tin síntomanan mas pisá komo konsekuensia di nan salú mental. Anto loke un sikiater ta hasi, lòs for di loke e sikólogo ta hasi ta ku komo parti di su tratamentu, komo parti di e proseso di terapia, e ta duna hende remedi tambe. Anto e funshon di e remedi ta pa kontrolá e síntomanan di un forma ku e tratamentu por ta un tiki mas efektivo. Anto mi ta kere e parti di hende loko, nos tin ku ta un tiki kuidadoso pa usa e término ei, maske ta algu masha kultural den boki pueblo ta asina bo a tende, bo ta tende hopi bia, pero en realidat no ta eksistí hende loko, ta eksistí hende ku tin un trastorno di enfermedat mental òf un hende ku tin un trastorno sikiátriko. Ja, hopi bon. Masha danki, Sue. Danki pa e parti último aki. Boso tur dos a menshoná i a hasi komparashon ora ku nos a puntra si kristiannan por haña, por bira malu mental. Boso tur dos a hasi un paralèl ku malesa físiko. Dus meskos ku kristiannan ta bira malu físiko, asina kristiannan por bira malu mental tambe. Awor, den ora nos papia di malesanan físiko, por ehèmpel, si bo wak GGD, afó aki ta GMN, nan sa publiká e kousanan di morto prinsipal, por ehèmpel. Bo ta hañ'é por ehèmpel pa aña. Tin sierto malesa. Mental ku ta prevalesé, ku ta ku ta ku ta bin mas tantu dilanti, ku bo ta haña mas tantu hende kuné, ku boso por menshoná. I kisas, ya, mi sa ku ta fásil den nos teritorio, pasobra mi no sa ku tin e estudionan ei, pero boso ku ta den e área por sa. Asta si boso por bisa entre kristiannan kua ta mas prevalente tambe lo ta bon, si boso tin informashon ei. Pastor ta di referí na esnan ku ta hiba na morto? No nesesariamente, no, esun ku ta bini mas tantu. Ok. Mi no ta familiarisá ku estadístikanan den nos region resien, pero sí mi sa ku e sifranan di depreshon ta e sifranan di mas haltu den e parti di malesanan di salú mental. Depreshon ta un hopi haltu ku asta ta hiba na morto den e sentido ku hendenan ku depreshon hopi bia, no tur, Hopi bia por yega na e punto ku nan ta pone un fin fin na nan bida ku ta pone ku nan ta kometé suisidio. Dus depreshon ta unu hopi haltu riba nivel mundial. Ok. Tambe tin ansiedat anto ku trastornonan di komo bisa mood. Dus Estado di animo. Estado di animo, eksakto. Dus nan ta Enfermedadnan ku ta hopi komun entre entre e personanan ku ta sufri eigenlijk di enfermedadnan mental. Den nos region mi no tin idea, pero si nos a, des tin estudionan ku ta mustra ku hopi hendenan afroamerikano nan ta esnan ku ta sufri hopi, dikon? Pasobra nan ta kere mas ku no mester di yudansa, Dios ta esun ku lo bai solushoná e problema. I e tin un stigma mará na dje tambe. Dus e reina ta bisa bo, ok, den e komunidatnan aki, resa, bo fe ta poko, e bo relashon ku Dios no ta sufisiente, dus kosnan asina tin vooral den e e e desendensia afroamerikano ku ta influenshá e búskeda di yudansa pa ku un enfermedat mental. Okay. Awor, dispensa, awor, e loke Arluta ta menciona ei, e ta specificamente riba depresion of estado di animo? Of tur dos? No, e ta mas di enfermedadnan mental en general. Okay. Pasobra nan no ta busca yudansa eigenlijk pa e depresion of e ansiedad y e ta bay hiba e manera su ey ta bisa al final na suicidio. Wow, ok. Dus pa cristianan ta mas peligroso, pasobra nan ta kere nan tin Dios, nan tin mester di yudansa di otro hende. Anto nan ta bay, e ta haci mas daño. Interesante. Dus ora e yamada ta awe ta pa cristianan cu ta scucha, comprende cu salud mental ta algo di hende. Sea bo ta cristian o bo no ta cristian. Anto cu hende, mescos cu bo ta bay dokter pa malesa di nir, ta importante pa bo busca yudansa tambe ora bo tin cierto desafionan mental, si nos ke pone den forma. Interesante. Ami, scuchando e loke nan Suidi cu Arluta ta menciona, ta bin un pregunta na mi mente awor. Mi sa cu boso dos mes por contesta of pastor. Si den Bijbel nos por haña personahenan cu a sufri di e parti aki, e salud mental, anto kico a haci den e caso ei? Kiko nan a hasi pa sali for di dje nan mes òf otro hende? Bon, si nos wak den Beibel, un ehèmpel hopi klásiko ta e ehèmpel di Jòb, na momentu ku el a pèrdè tur tur kos. Anto mi ta haña Jòb un bon ehèmpel pasobra pa nos komo kristian e ta e ta mustra bo ku un hende no tin ku hasi un kos malu pa e hañ'é den un situashon asina aki. Jòb a sufri tur sorto di pèrdida, anto esaki a hib'é na un estado hopi deprimí. E tabata hopi, hopi tristu, e tabata hopi desapuntá, e tabatin un estado di ánimo hopi abou. Anto, ironia ta ku Jòb tabatin un support system rondó di dje den e momento ku e tabata pasando den e situashon difísil ei, pero su sistema di support no tabata esun ku a suport'é. Juist nan tabata esun ku tabata buska pa haña rasonnan pa hustifiká dikon e tabata pasando den e situashon ei. Asta su kasá a bis'é, Bo sa kiko? Pa bo ta sufri asina tantu, maldishoná Dios muri. Anto, i nan nos ta mira ku den kaso di Jòb su situashon ta ta fèrfelu pasobra ku e tabata sufri, e tabatin hende rondó di dje ku no tabata un supòrt p'e, pero den su batayá ku Dios, den su interkambio ku Dios, dor di su relashon ku Dios, el a wòrdu saná i finalmente Dios a restorá tur kos p'e. Anto, E ta un ehèmpel ku por saka, ku nos por saka lès for di dje i tambe nos por saka, ban pone un lès di kiko sí i kiko nò. Pasobra ku hopi bia hende ta pasa den situashonnan difísil, nos tin tendensia di bai wak kiko robes el a hasi den su bida pa meresé di ta den e situashon ke ta. Kaminda ku Dios ta pone nos den serkania di otronan pa nos por duna un man, pa nos por skucha, pa nos por stima i apoyá di un forma inkondishonal. Anto, huntu ku esaki, nos ta mira tambe e importansia di Dios den e proseso di sanashon. Anto awor nos ta ta papia tokante di si e kristian ku ta kere den Dios i tin un relashon ku Dios mester un sikólogo ku ban pone hende òf e por alkansá e parti di kuramentu òf sanashon solamente pa medio di su relashon ku Dios. Ami lo bisa e ta un e ta un trabou di kolaborashon. E ta un kolaborashon entre Dios, e individuo i e profeshonal. Pasobra sigur e forsa ta bin di Dios, Dios por sana bo, Dios por restorá bo, pero bo mester di un guiansa di un hende tambe banda di bo pa por coach bo den e direkshon pa kambio. Hopi hopi grei. Danki Amsuini. Mi ta kere loke bo ta menshoná ei ta masha importante, relevante pa nos keda kòrda komo kristian. Arluta, bo tambe ke kontribuí na esaki. Sí, tin por ehèmpel David, si nos wak Salmonan, foral den Salmo 42, Den versíkulo tres e ta bisa, Lágrimanan tabata mi kuminda di dia. Dus David tabata den un estado, nos por bisa, depresivo, pasobra un hende ku ta yora tabata su kuminda. Dus ta lokual ku e tabata hasi di dia, mèrdia, den meinta, atardi, anochi, henter ora ku e ora ei, lágrima tabata su tabata su kuminda di dia. Anto e ta e ta bisa tambe, No tin goso ni gradisimentu no t'ei mas den mi. Pakiko bo ta abatí mi alma? Pakiko bo ta kibrá? Pakiko bo ta intrankil? Anto, den e mesun salmo aki, kiko nos por siña di David? Ku e sa na unda el a bai buska yudansa. Unda e ta bisa, Mi alma ta anhelá na bo meskos ku un biná ta anhelá na e koridanan di awa. Dus David tabata sa Den e kaso aki e tabata relashoná ku su pikánan ku el a kometé, pero e tabata sa ku ta Dios por ta esun ku ta pordoná i dun'é e trankilidat bèk ku e mester. Anto e ta bisa, Ainda mi tin ku alabá bo, p'esei lo mi ta trankil. Dus den Beibel tin hopi, tin tin mas ehèmpelnan di hendenan ku ta sufri di sierto difikultatnan mental, pero semper ta tin un solushon. Anto si nos tuma nan komo nos ehèmpel, nos por e por yuda nos tambe ora nos ta pasa den situashonnan similar pa hala mas serka di Dios manera David òf su dependé riba nos support system si e ta oke rondó di nos. Hopi grei, danki Arlita. Mi ta mira pastor tambe ki kontribuí. Sigur, siendo ku e pregunta ta si personahe den di Beibel, nos a skucha dos, mi tin un di tres, i mi ta kere tin mas den Beibel. E di tres ku ta hopi evidente ta profeta Elias, e gran profeta poderoso, ora ku e tabata hui pa Jezebel, el a kore den desierto, anto e di ku Dios kita mi bida. Dus e e ora ku el a bisa Dios kita mi bida, ta manera un indikashon di depreshon, el a bira nan ta bisa suicidal. Pero Dios a dun'é di kome pa medio di un angel, papiando di support system, e no ta den un desierto, no tin otro hende, Dios a manda un angel bai sostené. I Dios a dun'é un bolo, riba e bolo el a keda 40 dia. Sí. Hopi iglesia seri nos ta mira ku tin diferente situashon. Tin e situashon kaminda bo tin hende rondó di bo, mas ku un hende rondó di bo, tin situashon kaminda bo tin por ta nèt un hende rondó di bo òf bo tin Dios pa sostené bo. Anto mi ta kere ta importante riba nos tene na kuenta ku no importá ki situashon nos ta den, un support system sigur sigur ku nos tin ta Dios, anto nos por resa na Dios, pidi Dios manda hende pa nos tambe. Òf laga nos bai serka un hende ku por yuda nos, den e kaso aki ku ta nos sikólogonan. Anto den e kaso aki mi ta hasi un anotashon aki nan ku tin bia nos ta pensa ku no tin sikólogo kristian ku por yuda nos. Anto mi ta mustra ata tin dos ehèmpel aki nan di hóbennan sikólogo ku por yuda i ta habri mi ta kere ku Un hende por aserká. Pastor? Sí, e, e pregunta ku mi tin ku na e panelistanan ku kisas por yuda nos ta, um, ku mi tin un doló na mi stoma kontinuamente, e por ta un indikashon ku mi tin ku bai dòkter. Kiko por ta indikashonnan ku mi mester tene kuenta kuné ku ta momento di buska yudansa? Pasobra den den salú físiko tambe, en prinsipio tin kos ku nos pierde nos kurpa kuné. I mi ta imaginá den aspekto legal. Ta pa kualke sintimentu di mood, ah pasobra mi ta sinti duele mi tin ku kore buska yudansa. Pero ki ora Boso lo rekomendá awor sí mi ta kere ta un momento ku e hende ei ke ta sinti asina òf si bo ta mira un komportashon òf algu ta un momento pa buska yudansa di un terser. Mi ta kere ta hopi importante pa nos papia di e durashon, pasobra ku nos tur ta lanta un dia anto nos ta sinti nos un tiki desanimá pa kualke motibu, Pero na momento ku esaki ta dura, anto e ta afektá ban pone aktividatnan ku normalmente nos ta hasi sin ningun problema. Por ehèmpel, drumi. Dor nos papia di e ta afektá e drumimentu, e por afektá e drumimentu den e sentido ku e drumimentu ta wòrdu interumpí, ku hende ta bai drumi ménos, pero tambe ku e ta bai drumi mas tantu di loke el a kustumá drumi. E ta afektá e komementu den mesun aspekto, kome mas òf kome ménos. E ta afektá e funshonamentu na skol òf na trabou, ku bo por konsentrá e resultadonan di skol ta kuminsá baha òf bo ta ripará ku bo ta mesun produktivo na trabou. Bo ta yega kas pero ta parse ku bo no ta kai den bo rutina. Di repente bo no tin gana di bai hasi ehersisio, bo no tin gana di prepará algu pa bo kome. Anto bo ta ripará ku esaki ta durando un par di dia, anto ku ni maske kuantu bo bisa mañan Dios ke mi ta purba hasi un mihó dia, e no ta logra bo. Esei ta un indikashon ku bo tin mester di un yudansa un tiki mas profeshonal. Ok. Dank u, Suela. No, manera Suela a menshoná, e ta basa, bo ta wak riba bo funshonamentu, bo aktividatnan laboral, sosial, si bo mira ku, si bo mira òf abo mira ku un persona ya no ta interesá mas, bo tin ku kuminsá pone atenshon, e no ke sali mas for di su kas. Dos kosnan asina ta, nan ta yama bo atenshon pa hey, Aserka e persona aki puntr'é kiko ta pasando, dikon bo no kier. Anto, kisas ta un hende ta tin mester di papia kuné. P'esei ta hopi bon pa nos pone atenshon na hendenan rondó di nos. I no, i hopi bia tin bia un hende depresivo por ehèmpel, ora bo bai puntr'é òf bo pidié, bo amigu por ehèmpel, bo pidié pa sali, anto e ta bisa bo, ai no, mi tin gana, no tum'é komo algu personal. Pasobra e ta den e e momento ei e no tin gana bèrdat. Dus, legu mai e e sintimentu ku hey, N ta ku bo ke sali, no ta bèrdat, no ta no ta kuestion di no ta ku bo e ke sali, simplemente e gana no t'ei. Anto e abo mester ta un supòrt p'e. E no tin gana di sali, abo bai serka dje. E no tin gana di kushiná awe, abo kushiná p'e. E bai hasi kompras p'e. Dus, tin atenshon pa hendenan rondó di nos. Interesante. Papiando di atenshon pa e nan rondó nos, ta hasi un presentashon di dia pasá tokante e parti di outomutilashon, pues hendenan ku ta kòrta nan mes. Anto mi a tuma nota ku di e hóbennan ku ta bai skol, 10% di nan sigur ta konosí anto ku nan ta kòrta nan mes. Anto mi ta puntra mi mes, na bo, mi ta, òf mi ta puntra boso, kon nos por detektá, um, hey, akinan tin un problema hopi serio. Anto ora mi detekt'é, ki mi tin ku hasi? Por ehèmpel, m'a mira, m'a detektá ku un amigu òf un amiga tin problema mental. Ki mi tin ku hasi den e kaso ei? Algu spesífiko, ya e públiko tambe por sa ari, no? Outomutilashon ta un problema hopi serio, anto algun karakterístika ku ta val op serka hendenan ku ta outomutilá ta ku nan ta kuminsá bisti pañanan diferente, spesialmente pa tapa nan heridanan, ke mende un hende ku semper ta bisti nan pone manga kòrtiku, awor ta bisti manga largu, òf ta bisti hopi prenda, ta usa hopi make-up. Dus esaki ta algun karakteristikanan ku bo por mira ku ey algu ta robes. Awor ora nos ta papia di outomutilá, nos ta papia tambe di un forma di cope ku ta robes. Dikon? Den bida hende tin ku pasa den, ta masha normal ku hende ta pasa den den difikultat, den strès, pero tin un kos ku yama, nos ta yama mekanismo di cope, coping mechanism, ku ta un abilidat ku un hende tin ku siña di kon pa deal ku problema. Awor, esaki ta hopi importante, pasobra ta algo ku nos tin ku duna fo'i ora ku e mucha ta lanta, ora ku un mucha ta wòrdu eduká, ta hopi importante pa un mucha siña formanan saludabel pa cope. Awor, komportashon ta wòrdu siñá, hè. Komportashon, komportashon ta wòrdu siñá, ke men di si un mucha ta lanta di un kas ku e ta mira ku na momento ku tin hopi problema, Tata ta rekurí na alkohòl, e ta bin kas, e ta hasi destrukshon, por ta e ta agredí su pareha ku ta e mama físikamente, e ta kibra kosnan den kas. Esei ta un un forma di koop negativo ku un mucha ta siña. Pero un mucha ku lanta den kas ku ora tin problema nos ta sinta na mesa, nos ta talk it out, nos por bisa kon nos ta sinti, nos por bisa kon nos ta pensa, nos por traha huntu na un solushon, ta siña un otro un abilidat di cope ku ta mas positivo. Awor, na momentu ku un hende ta outomutilá, ta un siñal ku tin algu mas profundo bou di e superfisio, anto su forma di ekspresá òf deal ku esaki ta dor di hasi su mesun daño. Pues ta sumamente importante pa buska un yudansa profesional inmediato den caso di automutilashon, ku bo ta mesora e e kaminda ta dòkter di kas i dòkter di kas ta hasi un doorverwijzing na un psikoloog òf un psikiater depende kon grave e situashon ta, pa asina e persona aki por haña òf e hóben aki por haña e yudansa ke tin mester. Pasobra simplemente bisa wak pa bo no kòrta bo kurpa mas lo no yuda den un situashon asina. Ok, masha interesante y ma ma uh, para que tu ma lo que llama mi atención, lo que soy de mencionar, um, una manera para prevenir tiene que ver con e formación de you. Um, y quizás tambe e formación tambe algo bay robes ku por desarrollar den salud of falta di salud mental ora bira grandi. Ki nos por bisa di esei? Es formacion na chiquito tin un rol tambe importante, mi ta comprende ora den, den, den formacion di uh, salud mental. Salud Hasta mental. pa deal ku situacionnan ku por causa salud, falta di salud mental. E ta, e ta, salud mental ta, e ta compleho, pasobra no ta solamente factornan biologico por hiba na un hende cu su salud mental no ta ok, sino tambe factornan socioeconomico, factornan di psicologico, di personalidad, di biologico, dus nan ta hereda, genetica, e comunidad cu bo a lanta den dje, cuantu bo ta gana economicamente, tur eseinan ta factornan cu ta hiba na un hende por sufri di salud mental. Anto e ta hopi importante pa nos wak esakinan pasobra maske cu e factornan ta hopi, semper ta bay tin dor di assessment bo ta bay haña sa cua den ki caso, den cada caso cua ta e factornan cu echt ta influenciando cu e persona ta sufriendo n'e momentonan ey. Pues como profesional ta semper importante no solamente pa hey mi ta kere cu hende ta depresief, sino ban evalua mas aleu wak kico mas ta hungando un rol pa cu e situacion na e momento ey cu e persona ta pasando aden. Mm, ok. Tin un prome cu nos, mi ta mira e ora ta bai liey. Mi ke kere haci e pregunta aki. Antes, mi ta tende asina tantu mas. Nan ta bisa hende ku ta lesa Beibel ta bira loko. Atrobe e palabra, manera soy de explica bon kla, e palabra ta un palabra su lugá pasobra kiko ta loko. Pero pa nan tin un relashon entre salú mental, òf esnan ku ta bisa esei, ku lesamentu di Beibel. Pero un un persona yega bisa den un buki ku ekstremismo, ekstremismo ta ora ku hende ta pensa radikal, anto ku ta hiba na un ekstremo, di un banda òf otro, anto ku tin poko espasio pa kompromiso. Dus ekstremismo i fanatismo, fanatismo ora hende tin zelo dimas. E ta bisa esaki ta lam nan inteligensia, nan manera di pensa, anto ku aparentemente ku tin un relashon entre salú mental ku salú spiritual. Ki nos por bisa di esei? Na promé lugá mi kier reakshoná riba e komentario di ku nan ta pensa ku hendenan ku por ku ta lesa Beibel por bira loko. Mi ta animá hendenan ku den e siglo aki ainda tin un pensamentu asina. pa akudí na investigashonnan mas resien ku ta mustra bo ku netamente entre kristiannan, hendenan ku ta praktiká fe, bo ta haña sifranan di salú òf stabilidat mental muchu mas haltu, dor ku ta hendenan ku tin un grupo di apoyo dor di nan komunidat religioso, ta hendenan ku ta hasi orashon i ta meditá. Nan tin kustumbernan manera warda Sabat serka Adventistanan, ku ta nifiká ku outomátikamente nan ta tuma tempu pa sosegá, paso sosiegu tambe ta un faktor hopi importante ora nos ta papia di salú mental. Anto nan ta hendenan tambe ku ta mihó kapas pa pone nan eksperenshanan di bida den perspektiva dor di nan konosementu di Beibel. Pasobra nan sa ku, por ehèmpel, Dios no ta manda un karga riba bo muchu mas grandi ku bo por karga. Pero tambe nan sa ku tur kos lo obra huntu pa bon i ku Dios ta ku nan te na fin di mundu. Dus ta hopi interesante pa nos mira ku siensia ta ta konfirmá eksaktamente lo kontrali. Awor, bayendo bèk na pastor su pregunta ku tin un relashon entre salú mental i spiritualidat, sí, sigur. Dikon? Pasobra ku nos mente ta e kanal ku Dios ta usa pa komuniká ku nos. Ta p'esei Beibel mes ta bisa, Warda bo kurason riba tur kos, pasobra e ta fuente di bida. Anto nos sa ku ora ku Beibel ta papia di kurason, e ta papia di nos mente. Anto nos tin ku komprondé ku si e kanal aki tin disturbio òf e no ta limpi òf e tin e tin storing den dje, Dios tampoko no por komuniká ku nos di e forma korekto. Awor, spiritualidat tambe tin su influensha riba salú mental. Pasobra nos ta mira ku hopi hendenan ku ta kere den un ser supremo ta sufri di ménos ansiedat, ménos depreshon, ménos pániko, ménos problemanan di salú mental. Dus e ta e ta e ta un e ta e ta un relashon di tur di tur dos banda, pasobra nos salú spiritual por yuda nos pasa tambe di otro banda den prosesonan di enfermedat mental, dor di konfia ku Dios su poder sanador por restorá nos, ku su grasia i su miserikòrdia ta sufisiente pa nos. Dus, si tin un relashon, sigur, i e relashon ta di tur dos banda. Muy bon. Masha danki, Sueidi. Ta mira a luta su man tambe. No, mi kere djis agregá ku awendia den tur evaluashon ku bo bai ser ku un psikolog bo mester bo ta haña nan ta hasi bo e pregunta si bo ta kere den un un religion òf si bo ta bishitá un organisashon religioso, si bo ta kere den Dios. Dikon? Pasobra nan a ripará ku tin ora no ta un difikultat mental e persona tin, sino un krisis spiritual. Pues mas awor, awendia nan ta evaluando, hasiendo e assessment aki spiritual, pa sa unda hende ta pará ku hey, Ta ku Dios e ta e e problema ta òf ta bèrdat mentalmente tin un kos. Dus nan tin un relashon ku otro. Yep, hopi danki. Nos ta apresiá e kontestanan, hopi kla. Danki. Ta kere tur dos persona menshoná puntonan válido i ta kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné i Mas ainda cambia nos perspectiva con nos ta mira e cosnan pa nos por bay comprende e topic e topico aki mas miho y pa nos sa con pa nos por deal cu otro. Awor nos tin un pregunta di e audiencia, e ta bisa, Arlura a papia awor ey di mester purba sostene un ser keri y no husge den su comportacion ora e no ke haci cierto cos. Mi ta di akuerdo ku esei. Pero, kon mi ta hasi sostení i yuda un persona ku e mes no ke òf si e mes ta keda hala e hendenan rondó di dje for di dje pa motibu di su depreshon? Pues, si tin algun pregunta, kon mi ta hasi sostení i yuda un hende si e persona aki mes no ke òf ku e ta keda hala e hendenan rondó di dje for di dje pa motibu di su Preshon. Mi sa si Arlu ta mes ta kuminsá kontestá, anto Sueli ta agregá algu na dje despues. Ok. Den tratamentu nunka, nunka, nunka bo no por obligá niun hende pa hasi nada. Dus bo no por oblig'é ni pa risibí bo yudansa ni pa e bai un sikolog. Dus einanan úniko kos ku a keda bo hasi di un manda ta keda pone atenshon i Wak te na unda, paso tin extremonan cu hey bo tin cu interveni. Si e persona ta haciendo cosnan cu ta perhudica, dus cu ta peligroso na nos bisa pa su bida y pa otronan rondó di dje, bo tin cu interveni, bo ta obliga na interveni. Pero si e. no ta un peliger, bo no por, dus bo no por oblig'é. Right? Dus eri sigui ta einanan kuné mientras tantu te ora ku ha bo por sea konvensé pa haña yudansa òf ku e persona tiki tiki mes ta sali for di dje. Danki Arlita. Suidy, abo tin algu agregá? Sí, hopi bia e ta difícil ora ku bo ta duna tur di bo mes òf bo ta hasi tur bo esfuerso pa bo yuda un hende sali for di e situashon ei, anto ta parse ku ta en bano, e no ta logra. Ta hopi importante pa nos komprondé ku tin dos kos, tin onmacht i tin onwil. Pa nos no mira e hende su rechaso pa yudansa komo un onwil, pero onmacht. E no ta den e kapasidat pa aseptá e yudansa. Pues no tuma e rechasonan personal, esei lo mi bisa promé. E konsepto inkondishonal ta un konsepto hopi difísil pa nos ku ta ser humano. Pero den situashonnan asina ki nos tin ku bai praktiká amor, apoyo i komprenshon inkondishonal. Anto esaki ta nifiká ku mi no ta give up riba e hende, mi ta komprondé su situashon ku e ta den, mi no ta husg'é, mi no ta pèrdè pasenshi kuné. Si mi haña no awe, mi ta purba trobe mañan, pasobra ku hopi amor mi tin ku purba laga e hende ki komprondé ku mi ta kèr p'e, mi ta preokupá den su bienestar, te na e punto ku mi por konvensé e hende aki pa buska yudansa profeshonal. Wow. Ok, mi tin un par di pregunta, pero nos ora bai. Pero si mi ta kere ku tin un pregunta, si Alvian permití mi, Un pregunta so. Sí, dale ahí, Rosa. Kiko, kiko boso tur dos por ta recomenda ku lo contribui ku salud mental? Dus algun punto kisas, kos ku hende por hasi ku lo contribui ku nan salud mental. Dus, algun conseho? Mi ta cuminsa, por ehempel, bo tin ku permanece, mantene relacionnan ku bo famia, ku bo bisiña, hendenan konosí, no sera bo mes. Dus ku e relashonamentu ku otro sernan, nos ta sernan sosial. Dus ta sosialmente aktivo e ta yuda hopi ku bo salud mental i tambe por ehèmpel ta den aktividatnan ku bo ta duna un kontribushon na komunidat. Por ehèmpel un trabou boluntario ku Al final bo ta yuda un persona sin ricibi nada a cambio. Entonces eseinan ta yuda fortalece bo mes mentalmente. Tambe ehercicio. Eso Heidi ke si. Eigenlijk e pregunta, pero mi sa ke tempo nos mester un di dos edicion dje programa aki. Ta kiko bo por hasi, kiko bo no por keda hasi, kiko bo no mester hasi tambe naturalmente. Pero riba loke Alu ta kaba menciona ei, por bin, por debati den e sentido ku tin bia ta e hendenan ku tin bia ta hende ta pone ku otro hende ta bira malu enta. Si bo ta komprende mi ke bai. Pero ese ta otro diskushon. Suedi ta di bisa algu, sorry. Mi kier a djis highlight e parti di e importancia di cultiva pensamentonan positivo, pasobra tur cos ta cuminsa na nos forma di pensa. Anto nos forma di pensa ta hiba na nos emoshonnan, nos emoshonnan ta resultá den nos komportashon. I nos komportashonnan ta loke ta trese konsekuensia, tin bia positivo i tin bia negativo tambe. Awor, ora nos ta papia di importansia di kultivá pensamentu positivo, nos ta ban bèk na nos profeta Ellen White. Den e buki di Mente, Karakter i Personalidat a yega menshoná un sita ku ta bisa ku nuebe for di kada dies malesa òf enfermedat ta kuminsá den e mente. Awor, antes ora mi tabata lesa e sita ei promé ku mi a studia sikologia, mi tabata interpreté ku un hende por pensa ku e ta malu, anto e ta bira malu di bèrdat un dia. Ke men si, por ehèmpel, si e pensa ku e mi stoma ta morto, e ta kanser di stoma mi tin, anto ku di bèrdat ta yega e dia ku e tin kanser di stoma. Pero dor di studia kondukta humano i sikologia, mi a bin komprondé ku e sita aki eigenlik tin un otro nifikashon. Awendia tin un kampo di estudio basta resien ku nos ta yama psikoneuroimunologia. Anto psikoneuroimunologia ta studia e relashon entre e mente i e kurpa. Anto e ta mustra bo kon tur loke ku ta pasa den e mente ta afektá e kurpa. Awor, situashonnan manera strès ta pone e mente bou di un estado di alerta, mesun kos ku den un situashon di peliger, ku tin un kandela, ku bo ta wòrdu ataká dor di un kachó, un hende ta bin ataká bo den bo kas. Ke men di e e señal ku e mente ta haña i ta manda pa e kurpa ta un señal di alerta. Anto e kurpa e ora ei outomátikamente su respòns ta bai ta ku e ta prepará pa enfrentá e situashon di peliger. Awor den hasi esei e kurpa ta masha efektivo pasobra e ta saka for di funshonamentu tur loke ku nos por konsiderá na e momentu ei funshonnan no vital i e ta focus tur e energia i e fluho di sanger na e wowonan pa mira skèrpi, na e múskulonan pa e kurpa por sea flight or fight, kore òf bringa. Anto ki ta pasa? Den e funshonnan ku ta wòrdu saká for di funshonamentu nos tin e sistema inmunológiko. Anto e ora bo tin ku komprondé ku si un hende konstantemente ta bou di un situashon di strès òf konstantemente ta preokupá, ta nifiká ku konstantemente e mente ta alertá i ta manda e señal pa e kurpa. Ta nifiká tambe ku konstantemente e sistema inmunológiko ta wòrdu pagá. Anto e ora bo tin ku komprondé ku e hende ei ta bira hopi vulnerabel pa bira malu. Anto einan nos por komprondé dikon Investigashonnan ta konfirmá loke Elena White ta bisa, ku nuebe for di kada dies enfermedat ta kuminsá ku den e mente, ku strès, ku problema, ku preokupashon. P'esei ta importante pa nos kultivá pensamentunan positivo. Ah, ok, ok. Danki, danki. Hopi danki, tantu na Suheidy komo a Luta, pa boso kontribushon awe tardi. M'a bira mas sabí, mi ta bai tene kuenta ku e kosnan ei, anto Dios si da mi tambe wak rondó di mi kaminda por duna un man pa kontribuí pa nos tur por krese salú mentalmente tambe, pa grasia di Dios. Bien? Sigur sigur. Mi ke gradisí Sueli ku Arluta masha masha tantu mes pa nan tempu, pa nan konsehonan ku nan a duna, pa nan partisipashon, pasobra mi ta kere ku salú mental ta algu ku nos tin ku papia riba dje. Mi, si mi no ta erá, mei tabata e luna di, um, mi usa e palabra un rato, awareness, tokante di esaki. Entonces, mi no sa te kon leu nos ta partisipá na dje pa nos por yuda esnan rondó di nos. Pues mi ta kere awe ta importante tòg pa nos por para ketu na dje. Anto si tin algu ainda ku um, e personanan no a komprondé, sinti bo liber pa bo manda mensahe pa nos, anto nos ta bai traha esaki ora i pa despues. Pastor, mi ke pastor pa sera pa nos, kisas ku un palabra final i un orashon. Bon, tur loke mi ke hasi otra bes ta gradisí e panelistanan ku tabata hopi kla i e bon materialnan a kompartí ku nos. I mi nan a bisa, mi ta kere nos tin ku bin bèk, nos tin ku invitá nan bia mas, pasobra kada un kos ku nan bisa ta abri otro otro pregunta ku nos por sigui amplia riba dje. I e tema aki ta un tema asina importante ku nos por konsientisá nos rumannan ku salú mental ta algu ku nos tin ku tene kuenta kuné pasobra nos tambe por bira malu mental, anto ku Dios tin ku yuda nos atraves di profeshonalnan pa nos por ta stabil i salú mentalmente. Pues laga nos resa na e momento aki. Dios di amor, nos ke gradisí bo pa bo bondat, pa bo miserikòrdia, bo gran amor. Danki pa loke nos por a kompartí awe tardi. Danki pa esnan ku a wak, esnan ku lo wak despues tambe grabashon. Danki pa nos panelistanan, tantu Suheidy komo Arluta, i tambe pa Alvien. Danki pa Milvinho, Jerrick i tambe Claire ku a yuda nos awe tardi i duna nos un dushi siman. Ta nos orashon den e nomber presioso di Kristu Hesus. Amen.